Laiza mai sakba kaw ginjaw ginra, ginwang ginjaw, hkai rai magam dap ni kawn woi awn ai hte, COVID-19 aten ladaw hkai n mai hku nna, majap hkai sha ai hpe galaw nga ai lam chye lu ai. COVID-19 aten ladaw re majaw, mung shawa ni tam lu tam sha yak hkak wa ai hte, lamu a malai ya na zawn majap hkai ai lam hpe, hkai rai magam dap a matsing hte galaw nga ai re lam, Maru Bawk Naw ya na zawn tsun ai. Yawng shada lam gaw anhte ya ndai majap sun gaw anhte ginjaw ginra ginwang ginjaw hkai rai magam dap rung a matsing hte galaw re ai. Yawng shada lam gaw anhte ndai kaw e, lamu a malai hkai n mai, ndai lamu gaw ya na ndai tissue e lamu ndai gaw anhte shinggyim masha hpe side effect grai jaw ai, chemical jaktsi grai law lang ra ai, dai majaw gaw, anhte lamu sun de, anhte mungchying mung shawa ni jang lu jang sha ni grai law ai, dai gaw ai, tsi a majaw, amyu myu byin ai lam grai law byin lai wa sai, dai num ma ni nga jang e, ma gun ai, ma kanu ni ma byin naw brai ai, dai zawn re ni, lagaw lata n hkup n tsup shangai wa zawn re ni, jahten labye shangai wa zawn re ni, law law lang byin lai wa sai. Rai yang gaw, anhte gaw ndai, grau na gaw, anhte lamu gaw ndai ya na, ya hta tsun ai, chemical jaktsi grai lang ra re majaw gaw, ndai ya anhte galaw ndai majap gaw, chemical jaktsi daram n lang ai, lang timung, ndai shadawn shadang grai shayawm, grai yawm na lang ai re majaw gaw, grau na anhte ndai ginra na, anhte mungchying mung shawa ni, hpyen yen dabang shagu hkan na, mungchying mung shawa ni jang lu jang sha lam hta e, hkamja lam hte mung, atsawm e, mungkan ang gaw htap htuk ai, grai na jaktsi law law n lang ai re majaw gaw, mung shawa ni matu mung hkrap re ai, re majaw gaw, anhte ndai kaw, mung shawa ni ja gumhpraw mung, aloi ali tam la u ga, anhte ndai arang bang ai ni mung i, grau na, aten kadun kaw gumhpraw lu re majaw gaw, ndai majap sun hpe aten kadun kaw shang gumhpraw lu mai baw re majaw gaw, mung shawa hpe kasi madun ai hku na mung rai sai, galaw dan ai hku na mung rai sai, woi galaw ai rai ga ai, ngu na. Ya na zawn re majap hkai ai lam hta, COVID aten ladaw re majaw, mung shawa ni lai wa lai sa grai yak hkak wa ai hte, bungli shang masha ni grai tam yak wa ai lam, bungli shang ai hta shinggan masha ni n mai shang ai majaw, mai sakba mare makau grup yin hkan na, mare masha ni hte sha galaw nga ai re lam, re majap hpe, tinang a ginjaw ginra hte, Miwa mung de du shalai na matu yaw shada da ai lam chye lu ai. Re majap hkai ai ten hta majap hpe, dai ning gaw mayak manghkang amyu myu a majaw, n lu bawng ai rai nna, Miwa ga na htet la na hkai ai re hte, du wa na shaning ni hta gaw, tinang nan bawng la nna hkai na re. Majap hkai ai ten hta, gara hku gawn lajang ra ai lam ni hpe mung, amu madu Maru Bawk Naw matut tsun ai. I, ndai, shi gaw, na gaw kabrang lahkawng nga rai nga, na gaw kabra le i, ndai kabra lahkawng a npu na gaw, anhte zen kau ra, zen kau ra ngu gaw, ndai kabra npu na gaw, si si shadang grai yawm ai. Namhpun gaw chup shama, namhpun gaw sha shama lawm, si gaw nau n si, ngai hkawng hka noi re re majaw, grau na madung gaw anhte ndai kabra ndai ya npu na gaw anhte gaw yawng hkra matep kau ra i, ndai ni gaw anhte zen kau ai, ndai zen jahkrat kau ai, ma naw la kau ra nga, si ndai ma n tsawm ai, ndai hte gaw anhte zen kau ra. Ndai kabra a ntsa kaw na she kabra lahkawng mali bai rai mat sai le, ndai mali a ntsa de na she grai wum ai. Wum ai ndai de he si grau law noi npu daw na gaw, kabrang npu daw na gaw anhte yawng hkra zen kau ai. Re majap hkai ai ten hta eka 4 kaw majap bawng mun 4 ram bang ra nna, majap bawng kaw chemical dat hpun amyu myu bang tip, shadawn shadang grai yawm hkra bang da ai lam hte, re majap hkai ai lam hpe lai wa sai February shata 6 kaw nna hkai hpang nga sai lam hte, eka 200 grup yin re ai lam mung chye lu ai. Ndai zawn re majap hkai ai gaw, mung shawa ni hpe kasi kaja madun ai hte, aten kajun laman hta shang gumhpraw lu ai magam bungli re majaw, mung shawa ni hkai sha ging ai magam bungli re hpe shi sawk mai ra tang madun da ai.